Fàilte oirbh, a chàirdean, gu imleag na cruinne, farsaingeachd sùla, iomchlaiseanachd cluaise, suathadh caomh na còinnich. Fuirichibh, èistibh, faicibh 50,000 de bheanntan mur coinneimh, gu greannmhor ag èirigh, ceumannan air am faod sibh a dhol, gu lochan is uillt, gu cladaichean is tuinn, gu stùcan àrda bideanach, 's gu bearraidhean iomallach. Thigibh tron chearcall, 's faicibh, fairichibh caoimhneas na mòintich, còinneach chaoin an taobh sear. Rinn mo mhàthair seòrsa de family tree, is thuirt i, tha sinn air a bhith an seo o chionn ceudan de bhliadhnaichean. Tha mi a' faireachdainn ceangal mòr dhen an talamh a tha seo. Tha e sgoinneil nuair a tha thu dìreach a' coiseachd mun cuairt, tha thu dìreach a' toirt sùil air na creagan mòr, agus uaireannan bidh tu dìreach a' faighinn clach bheag, is 's e seòrsa de treasure a th' ann nuair a tha thu ga lorg, ammonite beag no rudeigin mar sin. Tha mi a' smaoineachadh gum bi e a' tighinn bho feadh an t-saoghail, oir tha seallaidhean mar uabhasach àlainn againn an seo. Is cuideachd tha tòrr eachdraidh is rudan 's urrainn iad mar a dh'ionnsachadh bho na soidhnichean is rudan a tha timcheall air feadh an eilein. Ach an seo tha tòrr mar togalaichean sean agus seòrsa de mar memories is rudan a th' aca. Is tha sin gu math inntinneach airson daoine nach eil air fhaicinn. Flòtagairidh, 's e tuathanas a bh' ann an toiseach, tha 14 craitean ann uile gu lèir. Tha dà phàirt ann dhen a' bhaile, am pàirt às a bheil sinn an seo, far a bheil timcheall air 10 craitean agus còig shìos far a bheil mise. Na daoine a tha a' fuireach an seo, 's e sliochd nan daoine a bh' ann an uair sin a th' ann, ann an tòrr dhiubh, agus iad ag obrachadh na craitean, so 's e rud math a tha sin. Drift, drift, that'll do. Right. Well, b' àbhaist a sheanair agam ag obair air a' chrait seo agus an uair sin m' athair, 's e esan. Walk on. Bliadhna sa chaidh, chuir esan an t-ainm agam fhìn air, agus 's toil leam ag obair air. Timcheall an àite seo co-dhiù, air taobh an-tuath dhen eilean, tha tòrr croitearan ag obair agus tha tòrr daoine òga a' tighinn a-staigh is iad a' togail, cumail a' dol na croitearan. Nuair a tha mi a' falbh an àite, tha mi an-còmhnaidh a' bruidhinn mu dheidhinn an eilein. B' urrainn dhut seo a dhèanamh, b' urrainn dhut sin a dhèanamh. 'S toil leam a' snàmh sa mhuir, agus 's e saoghal eile a tha sìos an sin. Tha am feamainn cho brèagha, tha e mar seòrsa de forest. Agus tha mi mar, like, oh, mo chreach, tha mi ann an saoghal eile an seo. Tha tòrr daoine a tha a' fuireach an seo, is tha sgeulachdan aca air rudan a thachair, is aig na seanairean acasan is a' dol air adhart mar sin. Is toil leam a bhith ag ionnsachadh tòrr mu dheidhinn an àite a tha mi a' fuireach, oir tha e math a bhith ag innse do dhaoine nuair a tha iad a' tighinn suas dè thachair anns na h-àiteachan seo.